Сӑр тата Хусан хӳтӗлев чиккине тӑвакансен паттӑрлӑхне халалланӑ логотип конкурсӗ малалла пырать. Аса илтеретпӗр, ӑна культура министерстви чӳк уйӑхӗнче пуҫарнӑ. Шупашкарти ӳнер училищинче вӗренекенсем конкурс валли мӗнле ӗҫсем хатӗрлени пирки пирӗн сюжетра. Логотип пурне те ӑнланмалла, тивӗҫлӗ шайра пулмалла, ҫав вӑхӑтрах ҫынсен паттӑрлӑхне кӑтартмалла. Шӑпах ҫакна тӗпе хурса ӗҫе пуҫӑннӑ виҫҫӗмӗш курсра вӗренекен Марат Симаков. Каччӑ сӑмахӗпе ятарлӑ символ хатӗрлеме ҫӑмӑл пулман. Малтан вӑрҫӑ ҫулӗсем пирки нумай тӗпченӗ, сӑнӳкерчӗксем пӑхнӑ, унтан вӑтӑра яхӑн эскиз хатӗрленӗ, вӗсенчен чи лайӑххисене суйласа илсе графика программинче йӗркене кӗртнӗ. Логотип ҫинче икӗ паттӑр салтак сӑнарӗ, вӗсен хушшинче тимӗр кӗреҫе. Ытти студентсем те хӑйсен ӗҫӗсенче хӳтӗлев чиккине тунӑ хӗрарӑмсемпе ачасене тӗрлӗ хатӗрпе вӑрҫӑ паллисене кӑтартнӑ. Студентсем виҫҫӗмӗшпе тӑваттӑмӗш курс логотиппа брендбук конкурсне хутшӑнаҫҫӗ. Ку ӗҫе пуҫлама малтанах ӗнтӗ малтан преподавательсем питӗ тӑрӑшса ӗҫлерӗҫ, учитель историйӗ те питӗ тӑрӑшса ӗҫлерӗ. Вӑл хӑй шырав отрядӗнче ӗҫлет Андрей Никифоров. Вӑл вӗсемпе ачасемпе малтан калаҫусем ирттерчӗҫ. Унтан ун хыҫҫӑн халь ӗнтӗ паянхи куна илсессӗн компьютер умӗнче студентсем ӗҫлесе лараҫҫӗ. Хӑйсен пултарулӑхне те туптаҫҫӗ, хамӑрӑн республикӑна та усӑ пама тӑрӑшаҫҫӗ. Палӑртмалла, асӑннӑ темӑпа ӳнер училищинче чылай ӗҫ-пуҫ йӗркеленӗ. Сӑмахран, Сӑр тата Хусан хӳтӗлев чиккине тӑвакансен паттӑрлӑхне халалланӑ плакатсен конкурсӗ иртнӗ. Вӗренекенсем унта хаваспах хутшӑннӑ. Унсӑр пуҫне ытти ӗҫ-пуҫ та пуҫарнӑ. Сӑмахран каласассӑн, ӳнере вӗренекен студентсен композици хатӗрлемелле, театр, театрпа костюм енӗпе вӗренекенсен вӗсем ӗнтӗ пӗлтӗрех вӑл ӗҫе пуҫланӑ. Кӑҫалхи вӗренсе пӗтерекен Чугунова Наталья хӑйӗн ӗҫӗнче пилӗк костюм хатӗрлесе кӑларчӗ. Ӑна ӗнтӗ эпир оперӑпа балет театрӗнче курма май пулчӗ. Наталья Чугунова театрпа декораци ӳнерҫи пулма вӗренет. Ҫамрӑк дизайнер пӗрре мар республика шайӗнче мода енӗпе иртекен тупӑшусенче мала тухнӑ. Вӑрҫӑ ҫи-пуҫне вӑл ҫӗнӗлле хальхи саманана шута илсе хатӗрленӗ. Ҫак ӗҫре ӑна вӗрентекенӗ Ольга Голованева пулӑшнӑ. Аса илтеретпӗр, логотипсен конкурсне кашни кӑмӑл тӑвакан хутшӑнма пултарать. Ӗҫсене раштавӑн вуннӑмӗшчен Чӑваш Республикин Культура министерствине ярса памалла. Конкурс комиссийӗ чи лайӑх эскиза ҫулталӑк вӗҫӗнче палӑртӗ. Ҫӗнтерӳҫе пилӗкҫӗр пин тенкӗ грант парса хавхалантарӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Елена Дмитриева, Михаил Солин.